פיין אונז האלט מיר דא דף פ ב' עמוד ב' אינמיטן א סוגיא, לערן נשמת חיים אברהם שלום ירוחם בן ישראל דוד, כ'ווייס טאקע נישט וואס מיר טון מארגן, מארגן איז תשעה באב, לערנען אפשר מארגן נאכט, מ'וועט זען. okay, לאמיר גיין. זאגט די הייליגע גמרא תא שמע, מ'האלט דא אינמיטן א שאלה, ווייל מ'האט געזען אין אונזער משנה אז אויב איינער שעכט ערשט די צוויי די צוויי בנו, און נאכדעם שעכט ער די אותו, די הלכה איז ער איז חייב, די שאלה נאר איז ער חייב צוויי פאר ביידע קינדער, אדער איז ער חייב איינס ווייל ווייל די כאילו ווייל די צווייטע ווייל בשעת יא בשעת ער האט געשאכטן די קינדער האט ער נאכנישט געטון קיין פראבלעם, און יעצט איז די אותו איז איז נאר איינס א גוף אחד, זיין מעשה איז איז בעצם איין איסור אויכעט, און די גמרא איז די גמרא זאגט אז אין די משנה האט מען געזען אז מ'איז חייב נאר איין סעט מלקות, און לויט סומכוס איז מען חייב צוויי. די שאלה איז, אביי האט געפרעגט פון ר' יוסף, סומכוס דינגט זיך נאר דא, ווייל ס'איז צוויי גופים, און וועגן דעם איז דא א מקום צו זאגן אז ס'דא דא צוויי אנדערע ענינים, אדער דינגט ער זיך אפילו יעדע מאל איינער עסט א ham sandwich. תא שמע. אכל מזה כזית ומזה כזית. סופג שמונים. וואס רעדט מען פון? חלב און דם? וואס רעדט מען פון? גיד הנשה פון ביידע זייטן. ס'איז דא א גיד הנשה אין איין זייט, גיד הנשה אין די אנדערע זייט. און יעצט, אכל מזה כזית ומזה כזית. איז ער חייב. ספק שמונים, רבי יהודה אומר אינו סופג אלא מ', אז באקומט נאר איין איין באקומט נאר איין סעט פון מלקות, זאגט מיר היכי דמי, אילימא בזה אחר זה בשתי התראות, אויב איז דא דא צוויי התראות און ס'איז בזה אחר זה איז פשוט אז מאי טעמא דרבי יהודה, מאי טעמא דרבי יהודה, התראות ספק הוא, ושמעינן ליה לרבי יהודה דאמר התראת ספק לא שמה התראה. דתניא, כ'ווייס נישט זיכער פארוואס התראה ספק, ער גיבט אים גלייך א התראה אויף אויף. ניין, ס'משמע ער גיבט אים איין התראה אין אנהייב, ער גיבט אים איין התראה, אה ניין בשתי התראות, וואס הייסט בשתי התראות? ס'איז בדרך כלל זה, און בשתי התראות, איז אויב אזוי וואלט ער געדארפט באקומען שמונים. אה, so. איין מינוט. okay, so לאמיר דא פארשטיין עפעס. אה. יא אבער איך אויב אזוי פארשטיי איך נישט רש י'ס ווערטער דא. אז ער וואלט געדארפט באקומען, רש י וואלט געדארפט באקומען, אה ליהוי ליה למילקא כלל, זייער גוט. ווייל רבי יהודה ווייסט נישט צו די תורה originally אסר'ט ביידע גיד הנשה'ס אדער נאר איינס, אדער איך מיין ער האלט אז די תורה אסר'ט נאר איינס און ער ווייסט נישט וועלכע. איז דאס די נקודה. רבי יהודה האלט אז די תורה איז נאר מחייב אויף איינע פון די צוויי גיד הנשה'ס, און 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 ער איז חייב נישט נאר אפילו ער עסט נאר איינס. יא, אבער די פראבלעם איז אז מ'ווייסט נישט וועלכע. so די איינציגסטע וועג וויאזוי ער גייט זיין חייב, די איינציגסטע וועג וויאזוי ער גייט זיין חייב איז אויב ער עסט ביידע. און אויב ער עסט ביידע מיט איין התראה. right? ווייל אויב דאס. ניין! דאס איז exactly די גמרא'ס point. די גמרא'ס point איז, לאמיר זען. רבי יהודה זאגט אז מען עסט ביידע איז ער חייב מ', ווייל ער האט נאר דא געטון איין עבירה, גמרא היכי דמי, אילימא בזה אחר זה בשתי התראות מאי טעמא דרבי יהודה, פארוואס באקומט ער בכלל מלקות? ווייל ווען דו גייסט צו די רעכטע זייט און דו געסט אים אן התראה, איז התראה ספק, וועגן קען זיין נאר די לינקע זייט איז א גיד הנשה, און ממילא איז איז אפילו by the way אויב ס'שטעלט זיך אויס אז די רעכטע זייט איז יא די גיד הנשה, גייט ער נישט באקומען קיין מלקות ווייל בשעת דיין התראה קענסטו אים נישט זאגן הונדערט פראצענט אויב דו עסט די רעכטע גייסטו באקומען א מלקות, ווייל דו האסט א ספק קען זיין די לינקע און די זעלבע זאך איז מיט די לינקע, איז אויב ס'דא דא צוויי התראות לויט רבי יהודה באקומט ער בכלל נישט קיין מלקות ווייל יעדע איינס התראה ספק. ושמעינן ליה לרבי יהודה דאמר התראה ספק לא שמה התראה דתניא, הכה את זה וחזר והכה את זה, קילל את זה וחזר וקילל את זה, דאס איז צוויי מענטשן ער ווייסט נישט ווער זיין טאטע איז. און ווער זיין מאמע איז, ער ווייסט ווער זיין טאטע איז, זיין מאמע ווייסט ווער ס'איז, ער ווייסט ווער זיין טאטע איז, און ער האט געשלאגן ביידע, און ער האט געשאלטן ביידע, יא, meaning די צוויי ספק טאטעס, או שהכה שניהם בבת אחת, או שקילל שניהם בבת אחת, חייב. רבי יהודה אומר, בבת אחת חייב בזה אחר זה פטור. איז רבי יהודה האלט אז מ'איז נאר חייב מיט איין התראה, אבער מיט איין התראה בבת אחת, בבת אחת מיינט מיט איין התראה, איז בבת אחת זאג איך אים הער מיך אויס, די צוויי מענטשן between one of them איינער איז זיכער דיין טאטע, און אויב דו גייסט שלאגן ביידע פון די מענטשן, דעמאלטס גייסטו הונדערט פראצענט שלאגן דיין טאטע, גייסטו זיין חייב מיתה, right? און אויב געבט מען אים, געבט מען אים, אין אזא case זאגט רבי יהודה וועט ער זיין חייב, אבער אויב גייט ער אריין אין די צימער איך געב אים התראה אויף ראובן, און נאכדעם געב איך אים התראה אויף שמעון, איז דעמאלטס התראת ספק נישט חייב, די חולקים זאגן אז מ'איז חייב, אז מ'איז חייב אפילו אויף התראת ספק, ווייל סוף איז ממילא זעהט מען דא רבי יהודה האט התראת ספק לא שמה התראה, און ממילא וואלט געדארפט אויסקומען אז אויב איינער האט געגעסן ביידע גיד הנשה'ס מיט צוויי אנדערע התראות וואלט געווען אז ער באקומט בכלל נישט קיין מלקות, און אויב אזוי פארוואס זאגט רבי יהודה באקומט מלקות, על כרחך מוז זיין אז מ'רעדט אלא פשיטא בבת אחת בהתראה אחת. און מאן תנא קמא? און ווער איז דער תנא קמא וואס האלט אז ער באקומט שמונים? okay, so לאמיר כאפן פון וואס מען רעדט דא פון. ס'איז דא דא א אידן וואס ער האלט דא ביידע גיד הנשה'ס, און איין מען גייט צו צו מען גיבט אים אן התראה, איין התראה פאר ביידע, איז רבי יהודה זאגט אז אז ער, נאכאמאל, וואס וואס עסט דער מענטש? דער מענטש עסט א שם אחד פון איין לאו אין די תורה, פון מל, פון פון גיד הנשה, גיד הנשה איז זיכער נאר איין לאו, איז די תורה געבט דיך איין לאו פון גיד הנשה, איז דא דא א מענטש וואס עסט גיד הנשה, זאגט די תנא קמא באקומט ער צוויי צוויי sets מלקות ווייל ער עסט צוויי שיעורים, פון די fact היות ער עסט צוויי שיעורים באקומט ער שמונים, דאס איז בעצם דאס מוז זיין סומכוס ווייל די חכמים האלטן אז אויב דו האסט עובר געווען איין לאו און דו האסט געטון צוויי שיעורים פון די לאו, אוי, מיט איין התראה, again, מיט צוויי התראות, נזיר אל תשתה אל תשתה, איז דעמאלטס, איז א אלטע נייעס אז בעצם אז אויב דו האסט צוויי התראות, בזה אחר זה, מיט התראה וודאי, אז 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 דו באקומסט, אז דו באקומסט די שמונים. אבער די גאנצע, די גאנצע שאלה וואס אונז האמיר דא איז, איינער איז עובר איין לאו, צוויי שיעורים פון איין לאו מיט איין התראה, באקומט ער אכציג מלקות, באקומט ער מלקות עקסטער פאר יעדע כזית, פאר יעדע שיעור, פאר יעדע רביעית, פאר יעדע בנוי, און דאס, אדער נישט? לכאורה דא מוז מען זאגן אז דא דא אזא שיטה, איז אויב אזוי מוז זיין סומכוס. אך, איך האב גע skip ט א step אין די גמרא. דאס מיינט די גמרא וויל עס מוכיח זיין. יא, אלא פשיטא בבת אחת בהתראה אחת. מאי תנא קמא. אלא אמרי רבנן דפליגי עליה דסומכוס, קען דאך נישט זיין. השתא מה התם בהוסיף את בנו דגופין מחולקין פטרו רבנן. הכא לא כל שכן ס'איז איין בהמה, ס'איז איין גיד הנשה, ס'איז איין זאך. לא כל שכן, אלא לאו סומכוס היא, און מה דאך והראיה סומכוס איז חולק אפילו נישט בהוסיף את בנו. גמרא לא, לעולם בזה אחר זה ורבנן. ס'איז צוויי אנדערע התראות. והאי תנא סבר לה כאידך תנא דרבי יהודה, דאמר התראת ספק שמה התראה. דתניא אז מ'האלט מ'האלט ווי די אנדערע רבי יהודה. וואס דער רבי יהודה האלט אז התראת ספק הייסט יא אן התראה. לעולם basically די גמרא זאגט איך זעץ איין די מחלוקת רבי יהודה און די חכמים ביי צוויי התראות, צוויי התראות, און וועגן דאס וואלט מסביר געווען פארוואס ביי גיד הנשה באקומסטו שמונים, וואס איז אזוי ווי נזיר אל תשתה אל תשתה, פיין צוויי התראות, און by the way די רגע מען הייבט אן רעדן פון צוויי התראות האט מען ארויסגענומען די גאנצע סומכוס conversation, ווייל דאס איז נישט אונזער נושא. יעצט אויב אויב ס'איז צוויי התראות וואס פשט אין רבי יהודה? פארוואס זאגט רבי יהודה איך באקום ארבעים? לכאורה לויט רבי יהודה דו ביסט ביסטו מסביר אויף די רעכטע גיד הנשה איז התראת ספק, ביסטו מסביר אויף די לינקע גיד הנשה איז ווידער התראת ספק, אויב אזוי דער מענטש וואלט נישט געדארפט באקומען מלקות בכלל, און וואס איז פשט אין רבי יהודה וואס זאגט מ'באקומט ארבעים? זאגט די גמרא, ער האלט ווי די אנדערע תנא דבי רבי יהודה. דתניא, לא תראו ממנו עד בוקר ונס ממנו עד בוקר באש תשרופו. אז אויב אויב עס איז דא נותר, מען טאר נישט איבערלאזן נותר, און אויב עס איז דא נותר, איז דעמאלטס איז דארף מען עס פארברענען. וואס איז די, וואס וויל דיך די תורה זאגן אז מ'דארף עס פארברענען? יא, בא הכתוב ליתן עצה אחת לא תעשה, לומר שאין לוקין עליו דברי רבי יהודה. זאגט רבי יהודה, ווען נישט די תורה זאגט אז והנותר ממנו בבוקר באש תשרופו, וואלט איך געווען חייב מלקות אויף נותר. ס'איז דא אפאר problems, דאס וועט מען זען אין די גמרא. יעצט problem number one, וואס איז נוגע לענינינו איז, אז ווי אזוי געבט מען התראה פאר אזא זאך? right? איך איך זע דיך איבערלאזן נותר. געב איך דיך א התראה, אז זאלסט וויסן אז אז איך געב דיך א התראה, און איך זאג דיך אז אויב דו טוסט דאס גייסטו זיין חייב. יא? יעצט, זאגט די גמרא דאס איז התראת ספק. זאגט רבי יהודה אפילו עס איז התראת ספק. ווייל לעולם, ווייל ווייל לעולם איז איז קענסטו אים נישט געבן קיין מלקות ווייל at every point איז קען ער זאגן אז איך גיי עס נאך פארברענען, עס איז נאך ביינאכט. I'm sorry, איך גיי עס אויפעסן, עס איז נאך ביינאכט. איך מיין אז ס'איז התראת ספק. פשט איז אזוי, א א א נזיר ווען ער האלט א cup וויין, אדער א מענטש ווען ער עסט א שטיקל חזיר זאגט ער אים אויב דו לייגסט, דו גייסט יעצט אריינלייגן דעם שטיקל פלייש אין דיין מויל, גייסטו כאפן מלקות. דאס איז התראה ודאי, די פעולה וועט באקומען מלקות. דו זאגסט פאר א מענטש, אויב דו גייסט נישט אויפעסן די שטיקל פלייש גייסטו באקומען whatever ס'איז. זאגט יענער אים, וואס הייסט איך גיי עס נישט אויפעסן? ווען גיי איך נישט עסן? יעצט? יעצט קען איך נאך. so באלד? meaning דו קענסט מיך נישט יעצט געבן התראה אויף באלד. so די מינוט, די מינוט איז נאך נאכט. די מינוט איז נאך ספק נאכט. meaning ס'איז זייער, ס'איז ס'איז התראת ספק. דו זעסט נישט יענעם עובר זיין דעם איסור. און ס'איז נישטא קיין, ס'איז נישטא קיין קלארע point at least ווען דו קענסט אים זאגן אז אין די exact second אויב דו גייסט נישט יעצט די second עסן, איז דעמאלטס גייסטו דאס, איז געסט אים די התראה א שעה פריער, א שעה פריער האט ער נאך א שעה עס עסן, און ממילא איז עס התראת ספק, ווייל דו געסט נישט קיין התראה אז אויב דו אויב דו עסט עס נישט די exact אויב ער לייגט עס אראפ האט זיך די מעשה געענדיגט, האט מען זיך נישט געטראפן אין בית דין, right? ביי חזיר ווען ער לייגט אראפ די גאפל איז דעמאלטס טאקע גייט מען זיך זען מארגן אין בית דין, אבער נותר איז ווען דו האסט מיך געהאט געגעבן די התראה איז איז האב איך עס נאך געקענט עסן, דו האסט נישט געוואוסט. right, meaning ס' involve ט די point פון אז ס'איז א לאו שאין בו מעשה אויך, right? ווייל ס'איז א לאו שאין בו מעשה, so אויף וועלכע point ווען נישט טוהן, פאר די point פון 401 נישט טוהן האסטו מיך געגעבן התראה, 401 האב איך געהאט נאך א 402, 402 האב איך נאך געהאט 403, און ממילא איז איז at which point פארן נישט טוהן געסטו מיך מלקות, יעדע second וואס דו געסט מיך התראה איז התראת ספק. און מיט דעם אלעם זאגט רבי יהודה ווען נישט די פסוק זאגט אז ניתן הכתוב לעשה וואלט איך געווען חייב מלקות, זעסט רבי יהודה האלט אז לוקין אפילו אויף התראת ספק. רבי יעקב זאגט לא מן השם מזה, אלא משום דהוה ליה לאו שאין בו מעשה וכן לאו שאין בו מעשה אין לוקין עליו, וואלט anyway נישט באקומען קיין מלקות לאו שאין בו מעשה. תא שמע, און ממילא האב איך א רבי יהודה וואס זאגט אז התראת ספק שמה התראה, און אויב איז התראת ספק איז דעמאלטס רבי יהודה האלט אז ער באקומט ארבעים, ווייל אפילו התראת ספק באקומט ארבעים. תא שמע, אויך שני גידים שני ירחות ושני בהמות. ספק שמונה, ורבי יהודה אומר אינו ספק אלא מ', היכי דמי. אילימא בזה אחר זה בשתי התראות מאי טעמא דרבי יהודה דאמר ארבעים, ותו לא. לכאורה, אויב איינער האט דא געגעסן צוויי גידין פון צוויי אנדערע בהמות, יא. פון צוויי ירכות פון צוויי בהמות. יא, איז דעמאלטס איז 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 ספק ספק שמונה, לויט רבי יהודה נאר מ', איז אויב ס'איז בזה אחר זה בשתי התראות מאי טעמא דרבי יהודה דאמר ארבעים ותו לא, אלא פשיטא בבת אחת ובחדא התראה, מאן תנא קמא אילימא רבנן פליגי דלאו סומכוס מתני ג' חדא דרבנן, הכא דכל שכן לאו סומכוס היא. ולא בזה אחר זה וגמר מאי טעמא דרבי יהודה, כיוון דלית ביה כזית. דתניא, אכלה בהמה כזית חייב רבי יהודה אמר עד שאין בה כזית. so basically די setup פון די תא שמע איז די זעלבע ווי די פריערדיגע, נאר די תירוץ פון די גמרא איז א אנדערע תירוץ. די גמרא זאגט אז ס'איז נישט געווען קיין כזית, יעצט גיד הנשה, דא גייט מען אריין בכלל אין די שאלה וואס איז דא אסאך מאל ווען איינער עסט א ant, איינער עסט א א א א א שרץ, א פיצי שרץ, איז יעצט ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא אין דעם קיין שיעור, נישטא קיין שיעור, ס'איז נישט קיין כזית, so וויאזוי פארוואס איז ער חייב? ס'איז א בריה, ס'איז א בריה, exactly, ס'איז א בריה. יעצט, גיד הנשה טענה'ן די רבנן די זעלבע טענה. אז דו נעמסט די גיד הנשה, און א מענטש עסט עס, ס'איז נישטא קיין כזית בו, ס'איז נישטא קיין כזית גיד, נאר וואס, דאס איז די גיד וואס די תורה אסר'ט, ממילא איז א בריה, רבי יהודה זאגט אז ס'דארף זיין א כזית. א שטיקל חזיר דארף זיין א כזית. ניין, א שטיקל חזיר דארף זיין א כזית, ווייל די גאנצע חזיר איז גרעסער פון א כזית. אבער די גיד, אויב די גאנצע גיד איז נישט קיין כזית, זאגן די חכמים, okay, דאס איז א בריה. און רבי יהודה זאגט, ניין, עד שאין בו כזית, ווייל ס'איז אן אכילה ישו, ס'דארף זיין א כזית. זאגט די גמרא, די ענין דא פון אינו סופק אלא מ' איז ווען פון ביידע גידים צוזאמען איז דא איין כזית. אין אזא case, לויט די רבנן וואס האלטן, איז אין הכי נמי, מ'קען עס איינזעצן בשתי התראות און בשתי אלעס. ניין, מ'דארף עס טאקע זאגן מיט איין התראה, יא, ס'איז יא איין התראה, נאר, ס'איז יא איין התראה, נאר וואס? נאר עס איז איין כזית, וועגן דעם לויט רבי יהודה איז עס די. זאגט די גמרא בארבעה פרקים בשנה, זאגט די הייליגע משנה, בארבעה פרקים בשנה, די טרייבער איז דא, אבער ער האט נאכנישט קיין רעכט צו טרייבן. בארבעה פרקים בשנה, פיר מאל א יאר, זיי האבן זיך געשלאסן מיט מיך. איך האב אפגעמאכט היינט, מען גייט זיך נישט לאזן פון דיך. Okay, דו ווילסט you wanna get up for the challenge? איך הער נאר ברכה 745 פאר די יענקי פאר support. זיי האבן דיך ignore ט. באבוב ברוך משון המוכר בהמה לחבירו מ'האט אנגעהויבן א נייע משנה יעצט זעץ דיך אוועק. איינער פארקויפט א בהמה לחבירו צריך להודיעו אמה מכרתי לשחוט בתי מכרתי לשחוט. סאו ס'איז דא פיר מאל א יאר נארמאל ווען איינער פארקויפט א בהמה דארף ער נישט זאגן איך האב פארקויפט די מאמע איך האב פארקויפט די קינד ווייל איך דארף נישט טראכטן אז ביידע גייען שעכטן די קינד די זעלבע די שעכטן די בהמה די זעלבע טאג. אבער פיר מאל א יאר וואס דעמאלטס עסט מען אסאך פלייש און דעמאלטס דארפסטו assume ען אז ביידע גייען שעכטן היינט. ואלו הן. ערב יום טוב אחרון של חג, דאס איז ערב שמיני עצרת, הושענא רבה, ערב יום טוב ראשון של פסח, ערב פסח, ערב עצרת ערב שבועות וערב ראש השנה. כדברי רבי יוסי הגלילי, אויף ערב יום הכיפורים בגדול. ערב יום כיפור אין גדול וואס דאס איז א גרויסע יום טוב, איז דעמאלטס דארט דארף מען אויכעט מודיע זיין. רעדט נישט פון די ניין טעג. Exactly. און מודה רבי יהודה, ומוכר את האם לחתן את הבת לכלה, שצריך להודיעו, אויב ס'איז דא א חתונה, און ביידע עלטערן פון די חתונה split ן די סעודה, so ביידע קויפן בהמות, so מ'פארקויפט איין בהמה פאר די חתן און איין בהמה פאר די כלה, איז דעמאלטס דארף מען אויכעט זאגן, בידיעה ששניהם שוחטין ביום אחד. בארבעה פרקים האלה איז דא נאך א דין, משחיתין את הטבח בעל כרחו ואפילו שור שווה אלף דינרים, ואין לו לוקח אלא דינר, כופין אותו לשחוט. ס'איז דא דא א אינטערעסאנטע הלכה, אז בדרך כלל, אדער די גמרא גייט אריין אין די detail, אבער בדרך כלל איז די הלכה אז אז אזוי, אז ווען ווען איך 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 קום אן צום butcher, איך האב געמאכט א סיום, לאמיר זאגן, איך האב נישט געמאכט א סיום, איך האב געמאכט א סיום, אבער לאמיר זאגן איך וואלט ווען געמאכט א סיום, איך קום אן צום butcher און איך זאג אים הער מיך אויס, איך מאך א סיום, איך דארף א שטיקל פלייש. נו, וועלכע שטיקל פלייש ווילסטו? So איך וויל א צוויי פונט minute roast, לאמיר זאגן. זאגט ער, הער מיך אויס, איך האב א גרויסע גרויסע קי, איך גיי נישט שעכטן א קי יעצט פאר צוויי פונט minute roast, ס'איז אין די זומער, נישטא קיין fridge, ווארט ביז נאך איינער קומט נעמט א rib rack, און נאך איינער נעמט א פלאנקען, נאך איינער נעמט א cheek מיט א tongue, און נאכדעם וועלן מיר רעדן. יא. איז די הלכה איז אז איך קען, וואס קען איך טון? אפילו איך האב שוין געהאט געצאלט די געלט, אבער איך קען אים נישט צווינגען עס צו שעכטן ביז ס'לוינט זיך business wise. פיר מאל א יאר אויב איך בין א שותף אין די קי, אזוי איז עס געגאנגען, מען פלעגט באקומען, מען פלעגט קויפן די שותפות אין די קי, איך פלעג, ווייל ער האט געהאט א גוטע גרויסע קי, און איך פלעג געבן הונדערט דאלער, פופציג דאלער, זעכציג דאלער, און נאכדעם האט מען געשאכטן. איז די פיר טעג א יאר, היות מען דארף אסאך פלייש, איז דעמאלטס קען איך צווינגען אפילו א שור וואס איז ווערט טויזנט און איך האב אים געגעבן א דאלער, קען איך אים צווינגען צו שעכטן, לפיכך מת מת ללוקח. וועגן דעם, לאמיר זאגן אויב די בהמה איז געשטארבן פאר מען האט עס געשאכטן, איז אויב ס'איז א גאנץ יאר, וואס דעמאלטס איז די שור אין די איז נאך אין די ownership פון די butcher up to the point ווען ס'איז financially worth it פאר אים צו שעכטן, איז אויב די אקס איז געשטארבן פאר מ'האט עס געשאכטן, איז דעמאלטס ער liable פאר די losses, meaning ער דארף absorb ן די loss ווייל ס'איז זיין, ווייל ער האלט די אקס איז צו שעכטן ביז ס'לוינט זיך, אפילו ער האט מיין געלט, מיין געלט איז אויף בארג, ס'איז נישט אויף ownership, ווייל ווען ס'איז ווען ownership וואלט איך געקענט זאגן וואס מ'דארף דא טון. די פיר מאל א יאר אויב ס'שטארבט, absorb איך די loss, ווייל איך בין די owner בפועל און און איך קען impose ן מער דאס. לפיכך מת מת ללוקח בשאר ימות השנה, אינו כן, לפיכך מת מת למוכר. תנא, אם לא הודיעו, הולך ושוחט ואינו נמנע. וואס איז אויב אפילו די פיר טעג א יאר, דו ביסט געגאנגען צום צום farmer, דו האסט געקויפט א אקס, און ער האט דיך נישט געזאגט אמה מכרתי בתי מכרתי, איז די הלכה איז מעגסט שעכטן, דארפסט נישט טראכטן אז ער האט יא פארקויפט און ער האט דיך פארגעסן צו זאגן. אמר רבי יהודה, אימתי. אה, sorry, כ'האב אויסגעלאזט אין די משנה אליין. אמר רבי יהודה אימתי, בזמן שאין לו ריווח, אבל יש לו ריווח אין צריך להודיע, I'm sorry, כ'האב אויסגעלאזט אליין אין די משנה, אז די, ווען דארף איך זאגן אמה מכרתי בתי מכרתי, אויב דאס איז היינט פארקויפט, און היינט איז ערב יום טוב, אויב דו האסט היינט ערב יום טוב פארקויפט די מאמע די טאכטער דארפסטו זאגן אמה מכרתי בתי מכרתי, אבער ווען האסט נעכטן פארקויפט די מאמע דאס דארפסטו שוין נישט זאגן, אפילו אין די busy seasons פון די יאר, ווייל דו קענסט assume ען אז דער וואס דו האסט נעכטן פארקויפט האט עס גע'שחט'ן נעכטן, און ער גייט שעכטן היינט און ממילא דאס זאגט רבי יהודה. יא, דאס יא, דאס איז דאס איז שוין געשטאנען אין די ערשטע משנה. יעצט נאך א, אבער רבי יהודה זאגט, איך מודה רבי יהודה, אז אויב דאס איז ביי יום טוב, ווייל יום טוב שעכט א מענטש א טאג פארדעם, אבער ביי א חתונה, דאס איז מודה רבי יהודה, אז ביי א חתונה אפילו דו האסט פארקויפט נעכטן פאר די חתן און היינט פאר די כלה דארפסטו יא מודיע זיין פאר די כלה. למה לא למיתני את האם לחתן ואת הבת לכלה? יא meaning פארוואס דארפסטו זאגן פונקט אם חתן בת לכלה? זאגט ער אזוי מילתא גבך קא משמע לן דאורח ארעא דמטרח בי חתנא טפי מבי כלתא אז די חתן צאלט פאר מער פון די חתונה ווי די כלה, דא רעדט מען ווי די חתן און די כלה שטיקל מאכן זיך אליין חתונה, איז ס'איז נישט פונקט fifty fifty, דאס איז די מילתא גבך קא משמע לן אז אז די חתן און ער איז דער וואס קויפט די אם, און די בת וואס איז די קלענערע בהמה דאס איז די כלה. בארבעה פרקים אלו איז די הלכה איז אז איך קען צווינגען די butcher, און אויב זי שטארבט באקום איך די loss, זאגט מיר איך פארשטיי נישט ולא משך, איך פארשטיי נישט, וויאזוי וויאזוי איז מען קונה עפעס? אזוי דו האסט אה, דו האסט א bike אין דיין backyard, איך וויל עס קויפן, וויאזוי ווערט עס מיינס? היינט איז עס דיינס וויאזוי ווערט עס מיינס? געלט טוט גארנישט. ווען איך קום און איך pick עס אויף, און איך מאך אדער הגבהה, אדער משיכה, אדער כניסה, whatever עס איז, אבער אן קיין משיכה, געלט העט נישט ארבעטן. די fact אז איך האב monetary ownership אין דעם, דאס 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 האט נישט קיין הלכה'דיגע דאס. זאגט די גמרא אויב אזוי, די, ס'איז דא א אקס וואס די butcher own ט, און איך האב אים געגעבן דרייסיג דאלער, דו האסט אים געגעבן פופציג דאלער, זעכציג דאלער, די אקס איז געשטארבן אויף ערב ראש השנה, די הלכה איז אז אונז האבן מיר באקומען די loss, יא, די גאנצע יאר, די butcher יא, זאגט גמרא ווי אזוי האב איך באקומען די loss, איך האב אים געגעבן געלט, so what, איך האב אים געגעבן געלט, געלט איז א loan, so ווילאנג איך בין נישט מושך איז עס נישט מיינס, פארוואס דארף איך באקומען די loss? זאגט די גמרא אמר רב הונא אמר רב כשמשך, אז ער האט געמאכט משיכה, זאגט די גמרא אי הכי אימא בשאין אותו שנה אינו קנוי וכי מת מת למוכר ומשך, אויב אזוי א גאנץ יאר מאכט נישט קיין sense, אויב האבן די חברה געמאכט משיכה, ער האט געמאכט משיכה פאר הונדערט דאלער, ער האט געמאכט משיכה פאר פופציג דאלער, איז אויב אזוי א גאנץ יאר וואלט די loss געדארפט גיין פאר די לוקח. אמר רבי שמואל בר יצחק לעולם שלא משך, ושזק לו לידי אחר. נאר וואס? נאר מען רעדט אז דעם butcher, איך בין געקומען צום butcher ן, און איך בין געגאנגען צום butcher ן, און איך האב אים געזאגט איך וויל פינף פונט פלאנקען, ער וויל צען פונט א rib rack, און ער וויל ער וויל דאס, יא? יעצט וואס די butcher האט געטון איז, ער האט גענומען דעם אקס, און ער האט געזאגט פאר יענקל קום אריין, מאך דא משיכה, איך וויל דא מזכה זיין פאר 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 פלוני אלמוני, איך וויל מזכה זיין. יעצט, איז עס א זכות פאר דיך צו האבן יעצט די ownership אין פלייש? איז ערב יום טוב ווען ס'איז א high season פלייש און יעדער איינער וויל זיכער מאכן האט פלייש אויף יום טוב איז עס א זכות. אויב ס'איז א זכות האסטו האסטו זוכה געווען זכה לאדם שלא בפניו. אבער א גאנץ יאר ס'איז נישט קיין זכות אז דו זאלסט יעצט באקומען די פלייש ווייל דו קענסט נאר באקומען liability פון דעם און ווייל א גאנץ יאר ביסטו עס נישט קונה. זאגט די גמרא לעולם שלא משך ושזק לידי אחר בארבעה פרקים האלה דזכות היא לא זכה לאדם שלא בפניו. בשם השם ירחם לו אין לאדם שלא בפניו. רבי אלעזר אמר רבי יוחנן בארבעה פרקים אלו, העמידו חכמים דבריהם על דין תורה, דאמר רבי יוחנן דבר תורה מעות קונות, און מ'האט אויך נישט געשריבן שום ענין אין די תורה, גמרא א גאנץ אנדערע תירוץ. דאס אז אונז ווייס מיר אז כסף איז נישט קונה, דאס איז א תקנה דרבנן שלא יאמרו חטא נישט וחטא בעליה. אבער פשט אזוי, יואלי האט אין זיין גאראזש א bike מיך צו פארקויפן פאר 200 דאלער. ער האט עס אוועקגעגעבן. דאס איז נישט שיין. יעצט, 200 דאלער האט ער א bike אין די גאראזש. יעצט וואס געשעט? טרעף איך אים אין בית מדרש, געב איך, איז געב איך אים 200 דאלער. און פיין. מיט דין תורה איז די bike מיינס. כ'האב מפקיר געווען די ownership וואס איך האב אין די bike. זיי האבן געזאגט ווילאנג איך pick עס נישט אויף ווערט עס נישט מיינס. פארוואס? ווייל חזל האבן מורא געהאט אז יעצט ער גייט האבן, איך קום אן צו אים, איך זאג אים ווי די bike, זאגט ער אוי ס'איז געווען דא א גנב נעכטן. אוי ס'איז געווען דא א flood. ס'איז געווען א פייער. קען זיין ס'איז טאקע געווען א פייער. אבער דו האסט געהאט zero interest צו ראטעווען מיין bike, ווייל דו האסט באקומען דיין געלט. און וועגן דעם, חזל האבן געזאגט ווילאנג איך pick נישט אויף די bike, איז נאך אלץ דיינס. איז א גאנץ יאר האט מען געהאלטן די זאך אז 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 משיח איז קונה. אבער איינמאל א יאר, פיר בארבעה פרקים בשנה, האבן חזל צוריק געשטעלט די קנין תורה צו זיין פלאץ, ווייל ס'איז נישטא קיין חשש אין נוסח אידן מענטשן זענען desperate צו קויפן, און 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 די און די לוקח איז מרוויח דערפון אויב דו גייסט אים געבן די monetary right, וועגן דעם איז איז אפילו ער האט נישט געמאכט קיין משיכה איז ער liable פאר דעם. זאגט די הייליגע משנה, יום אחד אמר באותו היום ואת בנו, באותו ואת בנו, נו נו, באותו ואת בנו איז די הלכה איז ביום, לא תשחטו ביום אחד, וואס איז א יום? ווען הייבט זיך אן א יום? הייבט זיך אן א יום ביי די שקיעה, אדער הייבט זיך עס אן א יום ווען די זון שיינט אויף? הייבט זיך עס אן אזוי ווי שבת ווען די זון גייט אונטער, אדער הייבט זיך עס אן צופרי און ס'ענדיגט זיך די נעקסטע נאכט? אזוי ווי קדשים. ביי קדשים איז היום הולך הלילה הולך אחר היום. און די אותו ואת בנו overlap ט קדשים, right? ס'איז א חלק פון א קדשים'דיגע גמרא, היום האמור באותו ואת בנו, היום הולך אחר הלילה אזוי ווי שבת. אזוי דרש, מעג שעכטן ביינאכט? חיל, sure. אזוי דרש רבי שמעון בן זומא. נאמר במעשה בראשית יום אחד ונאמר באותו ואת בנו יום אחד. מה יום אחד במעשה בראשית? היום הולך אחר הלילה, נישט ווי די רשב"ם. אף יום אחד אמר באותו ואת בנו, היום הולך אחר הלילה. פיין, איז די יום הולך אחר הלילה נישט אזוי ווי קדשים, נאר אזוי ווי אין כל התורה כולה. תנו רבנן אזוי דרש רבי שמעון בן זומא לפי שכל ענין אינו אלא מדבר אלא בקדשים. זאגט די גמרא פארוואס דא פון אלע ענינים דארף מען רעדן דערפון? לכאורה וואס איז מין שאלה דאס? כל התורה כולה איז היום הולך אחר הלילה. פארוואס דארף מען האבן אזוי דרש רבי שמעון בן זומא? פארוואס האט מען א עקסטערע בן זומא פאר דעם? זאגט די גמרא זייער פשוט, פאר די סיבה וואס אונז האבן געזאגט. היות די פרשה פון אותו ואת בנו שטייט אריינגעשטופט דארט אין לעבן קדשים'דיגע הלכות, איז ובקדשים לילה הולך אחר היום יכול אף זה כן, נאמר כן יום אחד ונאמר במעשה בראשית יום אחד יום אחד במעשה בראשית יום הולך אחר הלילה, אף יום אחד נאמר באותו ואת בנו יום הולך אחר הלילה. רבי אומר, יום אחד, יום המיוחד. יום המיוחד טעון כרוז. אז ער דרשנט די יום אחד, אז דא א יום אחד, דא א יום המיוחד וואס מ'דארף אויסרופן. וכאן אומר בו פרקש אני אומר צריך לוואי צריך להודיע. אז רבי דרשנט די ווארט יום אחד, אז דא ווערטער וואס זענען ימים מיוחדים. אז דא א ווארט יום אחד, לסישך די יום אחד, יענע יום אחד, ווען ס'איז דא א גרויסע volume פון פלייש עסערס, איז דארף מען עס אויסרופן, און דאס דרשנט רבי פון יום אחד. הדרן עלך אותו ואת בנו, און מ'גייט שוין אנהייבן די נעקסטע פרק, כיסוי הדם. כיסוי הדם, נוהג בארץ. Okay, די שונאים, די שונאים האבן זיך מגבר געווען, און שוין.